I would like to congratulate Auntie Zahida Abro over this splendid book of poetry. Being a writer's daughter, I think اهو منهنجي instincts ۾ آهي that I have inherited a sense of liking for literature and for poetry. And when I was sent this book, I felt really honored that you thought of me as worthy enough to speak about your book. So congratulations over this. And then before I move forward to commenting or presenting my view over Auntie's poetry, I would like to highlight a few things. Sindh جي تاريخ ۾ جام شاعر رهيا آهن. سنڌ جي تاريخ ڏاڍي رچ آهي پوئٽري ۽ لٽريچر جي حوالي سان، پر ان سان گڏو گڏ another thing which is very important is that اسان جي ڪلاسيڪل دور ۾ اسان کي فيميل رائٽرس ڏاڍيون گهٽ ٿيون ملن ۽ however, times have progressed ۽ جيئن اسان جو ماڊرن دور آيو آهي ته we see that a lot of women have been participating in literature. They write, be it in fiction or non-fiction or poetry, which I think is a very positive thing. ۽ اها شيءِ مون کي پنهنجي ٻي ڳالهه تي آڻي ٿي ڪه هڪڙي سوسائٽي جي جيڪي رپريزنٽيشن هوندي آهي، اها لٽريچر کان بهتر ٻي ڪا ٿي نٿي سگهي ۽ literature is not limited to men only. And if it is, اگر پنهنجي معاشري ۾ اسان لٽريچر کي هڪڙي ميل ڊوميننس ڏيئي ٿا ڇڏيون ته پوءِ اهو پوري معاشري کي رپريزنٽ نٿو ڪري، ڇو جو معاشري جو حصو صرف مرد نه آهن، معاشري جو حصو عورتون به آهن، يوٿ به آهي، ٽرانسجينڊرز به آهن. So if you want a true reflection of your society, you should welcome other sections of your society to come and participate. ۽ اهو ڪافي فيمس آهي، I'm sure هر ڪنهن ٻڌي هوندي اها ڳالهه ڪه اگر عورتن جي هٿ ڏي وڃي حڪومت ته بهتر هلي سگهي ٿي. That is what people say. If the governance is handed over to women, there would be less wars and more peace. That is because انهن جي جيڪي نيچر آهي، by default their biological nature is so soft and subtle ۽ هنن ۾ شين کي محسوس ڪرڻ جي اها قوت آهي جيڪي maybe because of social grooming اسان مرد ۾ گهٽ ٿا ڏسون. So considering that, when a woman writes, it's so full of emotion, so full of varied feelings that it sometimes touches your heart. And that is not limited to your gender. You do not have to be a woman to feel ڪه هو اڳي عورت ڇا ٿي محسوس ڪري. You can be a man and still know how strong her emotions are. And considering that, I think Auntie's contribution as a writer, as a poet, is huge and it should be appreciated way more because when we talk about equality, we should also consider equity. ڪه مردن کي سدائين جڳهه ڏني وئي آهي، اهو پليٽفارم ڏنو ويو آهي. Now that women are reclaiming it, we should appreciate that more so that more women are encouraged to come and join and be a part of this progressive society. And I'd be more happy to see ڪه ايندڙ ڪجهه ڊڪيڊز ۾ we could see transgenders writing، ڇو جو هو به اسان جي سوسائٽي جو حصو آهن، ڏاڍو اهم حصو آهن، جيڪي پاڻ نگليڪٽ ڪيو آهي، جنهن جي احساسن کي اسان اها ويليو نٿا ڏيون. But in order to feel human, to promote humanity, we should all be encouraging all sectors of our society to come and participate in literature. That being said, جيئن ته ڪتاب جو عنوان آهي آئو ته سندرتا ڳوليون، I think عنوان سان ئي هڪڙو ريفرنس اچي ٿو پازيٽو وائب جو، and that is something that I گهر ۾ به امي سان جڏهن به ڳالهه ٿيندي آهي ته I always discuss it ڪه آنٽي جي پنهنجي وائب ڪيڏي سٺي آهي، هڪڙي جيڪي it's so full of positivity. Whenever you greet her, she is always smiling and that melts your heart right away. So I think اها ئي شيءِ آنٽي جي جيڪي پرسنالٽي آهي، that is reflected in this book. This is so full of positivity. Language کان وٺي expression, everything in this book is very positive. Obviously هر ڪنهن جون پنهنجون اسٽرگلس هونديون آهن، هر ڪو ماڻهو ڊارڪ فيزز مان گذري ٿو، but the power of presenting it in a very positive sense is what true positivity is about. And that is what she has done. اها سڄو experiences she has presented them in such a positive way ڪه ماڻهو اهو پڙهي مايوس نٿو ٿئي، ماڻهو اڃا انڪريج ٿو ٿئي ڪه okay, you could have your struggles, پر ان کي ماڻهو فائيٽ بيڪ ڪري سگهي ٿو. There is always hope in it. ان ئي طريقي سان هن ۾ هڪڙو شعر مون پڙهيو هو ريگستان، and it really attracted me، ڇو جو اهو ڳالهائي ٿو هوپ جي باري ۾ ڪه you could be alone, but as long as you're hopeful, as long as your lens is hopeful, as long as you see things in a different perspective ڪه شيون خراب آهن، بهتر ٿي سگهن ٿيون، even if you're alone, that really brought a different lens to a lot of things, because مون اڪثر اهڙو لٽريچر پڙهيو آهي، ڇو جو منهنجو پنهنجو انٽرسٽ اهو هوندو آهي ڪه I read war time literature، جيڪو وار تي بيسڊ هجي. So that is sometimes very negative, it leaves a negative impact, but then writers like Auntie Zahida bring up the positivity in that negative scenarios, which I think should be appreciated. And I loved this book overall. I loved your writing. ۽ هتي مون کي هڪڙي ٻي ڳالهه ٽيگور جي ياد اچي ٿي ڪه توهان اوندهه کي ته ڪنڊيم ڪندا رهندا آهيون، پر واٽس مور امپورٽنٽ ڪه توهان پنهنجو ڏيئو، روشني جو ڏيئو جلايو. سو اهو آنٽي ڪيو آهي ڪه although there are lot of different things going on, this has been such a tough year, per aunty پنهنجي حصي جو روشني جو ڏيئو جلايو آهي هن ڪتاب جي صورت ۾. So many congratulations and thank you so much that you allowed me to comment on your book. Thank you so much.